Baru beli tapi malah balik ke yang lama. Hari ke-7 di dapur kontrakan. Progres 10%. Coba tebak apa yang baru? Ya, setel baru nih. Mau coba ganti ke yang ini, soalnya yang kemarin sempet patah, tapi sama suami dibenerin lagi. Oh ya, aku belum punya wadahnya, jadi aku buat wadah dari kaleng bekas jajan lebaran. Lanjut masukin cabai, oseng. Masukin menu utama kita, sayur gandul. Tumis, aduk. Kok rodo angel ya kayaknya. Ya ternyata aku belum terbiasa ya, aku ganti lagi ke spatula yang lama. Aduk terus masukin kecap. Jadi deh, mari makan.